أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سوره الفتح يعني آياتها هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء alaihim da'iratu shau wa ghadiba alaihim wa la'anahum wa a'adalahum jahannama masira, masiira walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu 'azizan hakima setelah ayat yang berikutnya yang sebelumnya memperbahaskan tentang berita gembira yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kaum mukminin khususnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melalui perdamaian pada perjanjian sulhul hudaibiyah yang ianya adalah merupakan satu pembuka uh, mukaddimah kepada jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin dan jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin adalah satu nikmat besar di mana orang Islam sendiri boleh mengurus kota sucinya Allah Subhanahu wa taala setelah sebelumnya diurus oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab sehingga meletakkan hal-hal dan perkara-perkara yang mungkar diletakkan berhala di situ disembah selain Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada satu perbuatan yang sangat dibenci dan keji di atas muka bumi ini melebihi daripada perbuatan syirik kepada Allah. Menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini dilakukan oleh kaum musyrikin di Mekah dengan meletakkan berhala-berhala di dinding-dinding Kaabah. Maka mengembalikan kota suci Mekah kepada asal dibangunkan kota Mekah itu oleh Nabi Ibrahim dan keluarganya di mana Nabi Ibrahim meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya uh, dijadikan kota Mekah kota yang aman dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penduduk kota Mekah orang-orang yang beriman. Waj'udni wa baniyya an na'budal asnam. Permintaan Nabi Ibrahim mengatakan ya Allah jauhkanlah saya dan keluarga keturunan saya daripada menyembah berhala. Itu doa Nabi Ibrahim setelah bangun Mekah, bangun Kaabah, meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya tak ada yang sembah berhala. Tapi ternyata keturunan daripada bangsa Arab waktu itu menyembah berhala. Maka kena dikembalikan kepada Uh, sedia kala di mana kota Mekah dan Kaabah itu sebagai kota suci dan Kaabah sebagai rumahnya Allah yang tidak disembah selain Allah subhanahu wa ta'ala. Maka oleh karena itu menjadi satu uh, nikmat yang besar maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikannya kepada baginda Rasulullah dan mengembalikan kota Mekah dan Ka'bah seperti asal diciptakan yaitu untuk membesarkan Allah Subhanahu Ta wa ta'ala ja wa idj'al lil baiti masabatan lin nasi wa amnaw wattakhidhu min maqami ibrahima musalla a uh, tempat perhimpunan kota Mekah itu Ka'bah tempat berkumpul semua orang untuk mengagungkan dan membesarkan Allah subhanahu wa ta'ala dan janji itu diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah dan kata baginda Rasulullah katanya tidak ada ayat yang turun kepada aku yang lebih aku gembira melebihi daripada ayat ini kata baginda Rasulullah karena itu janji yang Allah Subhanahu wa taala janjikan untuk kemenangan kaum muslimin untuk mendapatkan kota Mekah di tangan mereka dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pengampunan untuk baginda Rasulullah. Saya sudah bahas panjang lebar berkenaan dengan pengampunan dan kesempurnaan nikmat. Bila disebut nikmat ini disempurnakan, berarti nikmat itu dah ada disempurnakan. Dan dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan tentang nikmat yang disempurnakan. Bukan hanya diberi, tapi disempurnakan. Apa bezanya nikmat diberi dengan nikmat disempurnakan? Kalau nikmat diberi, mungkin sebelumnya tidak dapat. Tapi kalau nikmat disempurnakan, sudah ada nikmat-nikmat yang sebelumnya. Hanya ini tambahan nikmat, tambahan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bila di dalam Al-Quran disebutkan, Allah menyempurnakan nikmat bermakna sudah ada nikmat-nikmat yang sebelumnya, dan ini disempurnakan ditambahkan lagi. Uh, wali Hadis tidak ada seseorang yang uh, tidak mendapat nikmat dari Allah Subhanahu Wataala. Uh, wali Hadis dikatakan dalam doa para Arifin, ya Allah sebagaimana engkau beri nikmat kepada aku maka sempurnakanlah nikmat itu. Apa maksud daripada nikmat yang sempurna atau disempurnakan nikmat? Maksud daripada disempurnakan nikmat adalah orang yang diberi nikmat itu dapat mensyukuri nikmat. Karena tidak semua orang diberi nikmat, nikmatnya sempurna. Ada kalanya orang itu diberi nikmat, justru dia gagal menghargai nikmat. Ada kalanya orang diberi nikmat, digunakan nikmat itu untuk melawan kepada yang memberi nikmat. Kadang-kadang diberi harta, digunakan harta itu hal-hal yang mungkar dan maksiat serta perkara yang batil. Diberi kuasa, ternyata dia zalim dengan kekuasaannya. Kan semua itu bahagian daripada nikmat juga. Diberi sehat, dia gunakan sehat, kesehatannya itu hal-hal yang bermaksiat. Ya. Padahal sehat itu nikmat. Diberi anak dan juga pasangan, justru menjadikan orang itu menjadi makin leko, makin lalai dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara seharusnya dengan nikmat itu adalah disyukuri kepada Allah. oleh sebab itu bila disebutkan uh, nikmat itu disempurnakan uh, adalah sudah diberi nikmat namun memohon kepada Allah uh, agar supaya dianugerahkan rasa syukur kepada Allah dengan nikmat tersebut oleh sebab itu dalam hadis Nabi Muhammad saw ketika beliau uh, banyak beribadah kepada Allah taala sampai kakinya membengkak kakinya membengkak Kata Siti Aisyah Ya Rasulullah Kenapa engkau masih melakukan beribadah seperti ini Sampai membengkak kedua buku lalimu Sementara Allah sudah mengampunkan kamu yang terdahulu dan yang akan datang Ini kan ayat yang kita bahas semalam Allah mengampunkan Nabi SAW yang terdahulu dan yang akan datang Lalu kemudian dan menyempurnakan nikmatnya ayat ini disikapi oleh Nabi dengan beribadah Nabi banyak sehingga kata Siti Aisyah ke ya Rasulullah, kenapa engkau masih beribadah sementara Allah sudah memberi nikmat kepada engkau dengan diampunkan yang terdahulu dan yang akan datang. Nabi bersabda, afala aku naab dan Bukankah aku seharusnya menjadi hamba yang bersyukur atas nikmat apa? Atas nikmat yang sudah diberi. Disempurnakannya dengan bersyukur dan ungkapan syukur itu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu taala. Kata ulama mengatakan e, apa itu e, nikmat ini untuk kita dapat e, menjaga dan ditambahkan nikmat e, perlu ada dua perkara yang e, disikapi oleh seseorang. Apa namanya syukrun nikmati uh, qaidun wa saidun uh, mensyukuri nikmat itu umpama tali yang menangkap uh, dan juga tali yang mengikat yang menangkap dan yang mengikat apa maksudnya Jika seseorang diberi nikmat lalu bersyukur, syukur itu pengikat kepada nikmat yang ada untuk tidak diambil dan tali untuk menangkap tambahan nikmat yang belum ada. Syukur itu tali mengikat nikmat yang sedia ada. Yang nikmat yang sedia ada kalau disyukuri dia akan kekal nikmat itu. Pada masa yang sama syukur ini Saidun Penangkap kepada nikmat yang belum ada Karena orang kalau bersyukur Akan ditambahkan nikmat oleh Allah Seperti Allah janjikan La insyaakartum la azidannakum Wa idh rabbukum la insyaakartum La azidannakum Kalau kamu bersyukur maka Allah akan tambah nah, Bukan Allah kekalkan nikmat yang ada Allah tambahkan nikmat Yang ada kekal Yang belum ada di Tambah itu Hikmah daripada syukur Kepada nikmat Oleh sebab itu baginda Rasulullah bersabda Afala akuna abdan syukura Bukankah sepatutnya Aku ini menjadi hamba yang bersyukur Karena diberi nikmat oleh Allah Dengan diampunkan dosa terdahulu Dan juga akan datang Dengan berbagai nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Nah ada berkenaan dengan ayat yang sebelumnya dan Allah menjadikan hidayah untuk nabi dan juga pertolongan. Kemudian setelah dibahaskan oleh Allah berkenaan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala menghibur kaum muslimin. Allah Subhanahu wa taala menghibur sahabat-sahabat nabi. Ya subhanallah. Yang untuk nabi Allah hibur asing yang untuk kaum muslimin Allah hibur asing. Ada cara hiburan khusus daripada Allah kepada Nabi dan ada cara khusus hiburan Allah kepada kaum mukminin secara umumnya. Kalau Allah sudah hibur semuanya maka Nabi pun termasuk tapi Nabi khusus. Karena kedudukannya di sisi Allah pun juga khusus. Maka perhatian Allah kepada beliau tidak sama dengan hamba-hambanya yang lain. Oleh uh, dalam Al Quran Al Karim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: Fasbir fa inna ka yunina. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad. Kamu engkau ini berada di dalam pengawasan pandangan Aku. Ya, uh, sentiasa berada di pengawasannya Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa diperhati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh dalam ayat yang pertama: Inna fatahna laka fathan. Wina, aku buka untuk engkau, Rasulullah Muhammad pembukaan yang jelas, yaitu kemenangan apa dengan jatuhnya kota Mekah. Tapi khusus untuk baginda Rasulullah untuk mengampunkan dosa yang terdahulu dan yang akan datang. Allah akan memberikan nikmat kepada menyempurnakan nikmat pada engkau, memberi petunjuk kepada engkau, memberikan pertolongan kepada engkau. Ini semua ditujukan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini kita dapat memahami betapa tinggi darjat nabi sehingga diperhatikan oleh Allah sedemikian rupa. Apa saja yang membuat nabi runsing, Allah Subhanahu wa taala akan turun tangan untuk membantu dan menghibur kepada Baginda Rasulullah. Fahim tu? satu hari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperdengarkan tentang kisah-kisah umat yang terdahulu. Katanya umat yang terdahulu ini umurnya panjang. Kalau umur panjang amalnya banyak, amalnya banyak, pahalanya banyak, pahalanya banyak, darjatnya di akhirat pun tinggi banyak juga. Sementara umat Nabi ini umurnya sengkat, tak seperti orang terdahulu. Amalnya pun juga kalau beramal dengan umur yang sengkat tidak sebanyak amal orang-orang terdahulu dengan umur yang panjang. Risau baginda Rasulullah akan umatnya. Maka turun firman Allah subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu fi laylatil qadri. Wa ma adra laylatul, laylatul. qadri khairu min alfi. Nah, satu kali malam laylatul qadar. Sama dengan umur manusia di zaman ini. Kalau lebih umur panjang. Ya, 83 tahun. Satu malam laylatul qadar lebih baik daripada seribu bulan. Seribu bulan itu berapa? lebih kurang 83 tahun dalam satu malam. Kalau dapat 10 kali, tidak kalah dengan umat-umat yang terdahulu dari segi pemberian pahala dari Allah melalui anugerah yang Allah kasih pada Nabi Muhammad dengan adanya malam Lailatul Qadar. Sekali saja sama dengan panjang umur pemberian orang ibadah selama 83 tahun. Amin. وفي Hadis menyatakan barang siapa yang salat uh, 6 rakaat setelah maghrib dan tidak berbicara antara uh, nama ibadah uh, tersebut yakni 2 rakaat dua rakaat dua rakaat nah, pahalanya sama dengan orang ibadah selama 12 tahun barang siapa yang berpuasa Ramadan diikuti dengan 6 Syawal maka sama dengan berpuasa sepanjang tahun pahalanya sepanjang tahun padahal ibadahnya hanya 36 hari diberi pahala 360 hari. Ini semua lipat ganda pahala ini diberikan oleh Allah kepada umat ini karena Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Dan ini perhatian Allah kepada Baginda Rasulullah, bukan hanya nabinya tapi umatnya pun juga mendapat keberkatan dengan kedudukan Baginda Rasulullah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika ditanyakan kepada Ja'far Jaafar Sadiq apakah ayat yang paling banyak memberi ruang harapan kepada baginda Rasulullah sallallahu wasallam yakni apa ayat yang paling disuka oleh nabi beliau mengatakan walashau fayati rabbuka fatarudha Tuhanmu pasti akan memberi kepadamu sehingga engkau puas dan nabi itu pernah ketika beliau membaca Quran bagaimana dalam sahih muslim disyarahkan oleh Imam Al Nawawi ketika membaca Al-Qur'anul Al Karim mengingat tentang umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, maka beliau pun ingat juga kepada umatnya, beliau menangis karena memikirkan kepada umatnya. Maka Jibril turun kepada Baginda Rasulullah, katanya Tuhanmu bertanya kepada engkau kenapa engkau menangis. "Beritahu aku risau pasal umatku." Jibril mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala kalau Nabi Muhammad risaukan umatnya kata Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada Muhammad inna lan nukhzika fi ummatik kami tidak akan menghampakan kamu wahai Rasulullah Muhammad pada umatmu ini kabar gembira yang disampaikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah dan ini adalah sangat perhatiannya Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi pada ayat yang pertama dan kedua serta ketiga itu adalah menghibur kepada Rasulullah. Kemudian pada ayat yang keempat Allah Subhanahu wa taala menghibur kepada kaum mukminin secara umumnya. Huwallazi anzalash sakinata fi qulubil mu'minin liyasdaduu imanan ma'a imanihim. Dialah yakni Allah yang menurunkan sakinah maksudnya mencipta ketenangan Anzalah menurunkan, sementara yang dimaksudkan adalah menciptakan. Kalau turun dari atas, ya kan? Maksudnya di sini Allah itu yang mencipta ketenangan. Tumaknina di hati orang-orang yang beriman, agar supaya mereka bertambah iman setelah iman mereka yang ada. Ayat ini berbicara beberapa hal. Yang pertama, uh, sifat menghibur orang yang susah. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala itu salah satu sifatnya, namanya adalah Al Jabbar. Salah satu maksud Al Jabbar yang menutup kesusahan orang, yang merengankan beban orang, yang menghibur runsingnya seseorang kalimat jabrul khatir misalnya jabr khatir jabar kaum mukminin waktu itu yang saya ceritakan dalam perjanjian damai hudaibiyah kan memakai ihram mereka untuk masuk ke kota Mekah tapi tak boleh sementara mereka sudah berada hanya beberapa kilometer sahaja ke kota Mekah Ramai daripada mereka yang hadir waktu itu daripada kalangan muhajirin yang enam tahun mereka tidak pernah melihat Kaabah, karena situasi perang. Jadi setelah dah dekat tak boleh masuk itu sangat mencabar kepada mereka. Kalau mereka tak balik, kalau mereka tak dekat masih di Medina mungkin masih okey. Tapi ini dah dekat dah sudah perjalanan itu hampir satu minggu perjalanan daripada Medina menuju ke Mekah sudahlah habis masa, sudahlah rindu yang terlalu apa namanya meluap untuk tengok kota Mekah itu sudah sekian lama dinanti-nanti dan ingin ditunaikan, sudah dekat dengan kota Mekah tak boleh masuk. Itu kesedihan yang teramat luar biasa bagi kaum mukminin. Ketika Nabi bagi arahan, jom kita balik sembelih binatang korban kamu dan kita balik tahallul dan kita balik. Maka di sini mereka tak akan melihat kota Mekah, tidak akan masuk kota Mekah, tak akan tengok kepada Kaabah. Di situ mereka punya kesedihan amat luar biasa. Saat mereka dalam keadaan sedih dihibur oleh Allah. Wallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang menurunkan, yang menciptakan sakinah di hati orang-orang yang beriman. Di sini kita perlu memahami untuk kita mengambil akhlaknya Allah. Menghibur hati orang yang susah. Supaya mengambil bahagian daripada sifat Allah Subhanahu wa taala yaitu menghibur hamba-hambanya yang susah. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau ditanya, "Ya Rasulullah, ayul a'mali afdal?" Amal apa yang paling baik? katanya sururun tudkhiluhu ala qalbil qalbi akhikal mu'min memasukkan rasa gembira di hati saudaramu yang beriman bila nampak orang susah uh, dihibur yang pertama niatnya adalah ingin meniru sifatnya Allah yang kedua hak persahabatan Faham tu? Kata baginda Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam memasukkan rasa gembira di hati orang beriman itu sedekah. Dan kemudian atau kamu mengangkat kesusahan orang, atau kamu memberi makan kepada orang yang lapar, atau kamu membantu orang untuk bayar hutangnya. Walau an amshi ma'akin li fi hajati ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hada syahrul. Saya keluar bersama dengan saudara saya untuk bantu dia selesaikan hajatnya. Lebih saya suka berbuat demikian berbandingkan saya ektikaf di masjid saya ini selama satu bulan. Ini orang ektikaf di masjid Nabi satu bulan. Dengan orang tolong orang lain yang susah. Lebih baik membantu orang lain yang susah. Saya mendoam. Dan dalam hal ini Allah subhanahu wa ta'ala menghibur hati orang-orang yang beriman bersama dengan baginda Rasulullah Agar supaya mereka tetap dalam imannya Dan hiburan ini atau sakinah yang diberikan oleh Allah kepada kaum muminin Adalah untuk memantapkan iman mereka dan menambahkan lagi iman mereka kepada Allah dan juga kepada Rasulnya dalam Al-Quran Al-Karim Allah berfirman mengenai kemenangan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah wama ja'alahu Allah illa bushra lakum wa qulubukum bih wa manasru illa min indillah tidaklah Allah itu memberikan kepada kamu kemenangan khabar gembira berupa kemenangan melainkan untuk memberikan kekuatan dan ketetapan kemantapan dalam hati kamu. Walitut ma'inna kulu bukum beh supaya hati kamu mantap. Sahim tom. Dan dalam hal ini cara Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemantapan dalam iman hati orang-orang beriman dengan diberikan as-sakina. Huwa ladi as -syakirah. Apa itu as -syakirah? Ketenangan, kemantapan, kenyamanan dalam hati. Menariknya ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan dia yang beri ketenangan. Maksudnya dia di sini siapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang mau cari ketenangan dengan melancong, akan tenang atau tidak? Tidak. Atau dia apa namanya? cari ketenangan happy dengan pesta. Akan dapat atau tidak? Tidak. Sebab yang beri bukan bukan tempat-tempat itu. sumber ketenangan itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang mencari pada selain daripada Allah, tak akan jumpa. Kalaupun akan tenang hanya sesaat saja, lepas itu susah balik. Ah macam itu orang siapa namanya? Orang yang dia stres macam-macam masalah kan, dia dah uh, runcing dia nak cari tenang. Apa dia buat? Dia minum arak. Apa tujuannya supaya tenang katanya. Iya, masa masa mabuk dia tak ingat. Masa sedar balik lagi ingat, mungkin lebih truk lagi dia ingat. Faham dong. Oleh hada dalam hal ini, carilah as-sakinah itu daripada sumbernya, yaitu dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan tentang as-sakinah bagi orang-orang yang runcing. Alangkah ramainya di zaman kita sekarang ini orang yang dirunsing, yang stres, mungkin urusan kerja, mungkin masalah ekonomi, mungkin masalah uh, apa kesulitan uh, rumah tangga, mungkin masalah hidup, mungkin masalah gaji, macam-macam. Runsing, takut, stres sehingga hari-hari pun tak tenang, tidur tak tenang, bangun tidur tak tenang, naik kereta pun tak tenang macam-macam. Alangkah perlunya orang-orang seperti ini dan kaum mukminin secara umumnya untuk mendapatkan sakinah. Kalau Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ardhah ketika berada di dalam gua bersama dengan baginda Rasulullah runsing. Risau keselamatan baginda Rasulullah ketika kaum musyrikin naik ke atas gunung gunung Thawr Kata Sener Abu Bakar mengatakan ya Rasulullah kalau salah seorang daripada mereka tunduk sikit akan nampak kita di dalam gua. Maka Nabi mengatakan ya Abu Bakar ma dhonnuka Allahu thalithuhuma. Hai Abu Bakar bagaimana kalau ada dua orang yang ketiga itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Lihat dalam Al-Qur'an Allah berfirman illa tansuruhu faqat nasarallahu id akhrajahul ladzina kafaru thaniyatain id huma fil ghari. Ith yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha fa'anzalallahu sakinatahu. Setelah dikatakan oleh Nabi, bagaimana kalau ada dua orang, yang ketiga itu adalah Allah. Kata Allah, fa'anzalallahu sakinatahu. Allah menurunkan sakinahnya kepada Sina Abu Bakar Siddiq. Beliau runsing, risau keselamatan Nabi. Maka Allah beri ketenangan ketika dalam keadaan runsing. Siapa yang bagi? Allah Subhanahu wa taala jadi penawar kepada runcing, penawar kepada stres, penawar kepada hal-hal yang boleh mengganggu pikiran seseorang adalah melalui sakinah yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, wasilah untuk mendapatkan sakinah adalah melalui zikrullah. Al-ladzina amanu wa qulubuhum Dzikrillah ala bizikrillah tat ma'innul qulub. Dengan berfikir kepada Allah hati akan tenang. Fahim dum wa lihadza orang-orang yang berada dalam keadaan berzikir kepada Allah dia tenang dalam setiap saat. Mau dalam keadaan aman, mau dalam keadaan perang, mau dalam keadaan senang, mau dalam keadaan susah, dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit, dalam situasi apapun juga. Dia sekinah, tenang, tak berubah. Sedina Urwah itu uh, ketika berjalan pergi ke Syam kakinya terluka dan memb apa luka itu merebak ke atas. Kata dokter di Syam ini kena potong. Kakinya kena potong kalau tidak dia akan naik ke atas. Maka dia pun setuju katanya nak diberi nak diberi minum arak supaya ketika dipotong itu uh, tidak terasa katanya aku tak minum tak mau minum arak tapi biarkan aku masuk dalam salat bila masuk dalam salat lakukan apa yang patut kamu lakukan untuk potong kakinya karena belum ada obat bius macam sekarang masuk dalam salat dan potong kakinya ya Allah macam mana itu tak terasa karena sedang khusyuk dan fokus dengan Allah selesai daripada operation beliau pun selesai daripada salat katanya mana kaki aku sudah bungkus kakinya saya serahkan pegang kalau ya Allah segala puji bagi engkau engkau beri kepada aku empat anggota dua tangan dan dua kaki engkau hanya ambil satu daripada empat ini dan engkau sisakan untuk aku tiga segala puji bagi engkau karena hanya mengambil satu dan memberikan kepada aku tiga lagi kakinya hilang nak jalan pun dah tak seperti biasa tak boleh lari nak pakai tongkat mungkin perlu kepada orang lain tolong tapi tenang walaupun hilang satu kaki apa sebabnya sekinahnya ada imannya mantap jadi situasi tidak mengubah hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala baik dalam keadaan diduga atau keadaan dalam keadaan diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Al huwa alladhi anzala as fi qulubil mu'minin dan letak sakinah ini di hati orang-orang yang beriman. Naam. Adakalanya sakinah ini berupa uh, malaikat yang datang untuk menenangkan. Uh, seperti uh, apa dalam uh, seorang sahabat Nabi bernama Usaid ibn Hudair. Dia baca Al-Quran. Saya ingat baca surat Al-Kahfi di rumahnya. Ketika baca Al-Quran, kudanya bergerak di luar itu. Kalau dia berhenti, kudanya berhenti. Kalau dia baca, kudanya bergerak lagi. Ketika beliau keluar daripada rumahnya, nampak macam awan tu mendekat sekali di rumahnya. Kemudian naik terbuka, sikit-sikit kemudian hilang. Beliau cerita kepada baginda Rasulullah apa yang berlaku. Katanya itu adalah sakinah yang diturunkan oleh Allah. Maksud merujuk kepada orang yang baca Al-Quran akan diturunkan sakinah. Akan diturunkan sakinah. Ada kalanya berupa fizikal seperti tadi orang boleh nampak. Hakikatnya adalah bersifat spiritual yang diberikan dalam hati orang tersebut. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita as-sakinah. Kuncinya adalah dengan zikrullah dan juga dengan melazimkan diri dengan Al-Qur'an dan juga amal ibadah kepada Allah itulah asbab untuk mendapatkan asy-syakinah. Liyazdadu imanan ma'a imanihim agar supaya orang-orang beriman itu bertambah imannya setelah iman mereka yang sedia ada. Apa itu iman? Iman ma waqara fil qalbi wa shaddaqahul amal apa yang bersemadi dalam hati berkeyakinan keyakinan yang ada dalam hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan diterjemahkan melalui perbuatan itu iman. Melihat dalam hadis Nabi bersabda al iman al yakin wal imanu kullu keyakinan itu adalah hakikat kesempurnaan iman apakah itu iman iman itu yakin apakah itu yakin yakin itu iman keyakinan dan keimanan kepada apa yang Allah perintah dan apa yang Allah beritahu daripada hal-hal yang gaib beriman kepada Allah kalau Allah Subhanahu wa taala beriman kepada Allah perintah dan larangannya kena dipatuhi Beriman kepada Allah percaya yakin apa yang Allah kata, apa yang Allah sebut, apa yang Allah janji semuanya benar. Itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kadang-kadang yang berlaku di hadapan matanya itu tidak masuk di akal tetapi itu memerlukan kepada kita meyakini dengan kebenaran dengan keimanan. Ada kalanya bertentangan apa yang akal faham dengan apa yang patut dilakukan oleh iman. Akal ini hanya boleh menerima hal-hal yang boleh dikesan dengan akal, tapi tak boleh terima apa-apa yang tak boleh dikesan dengan akal. Yang di sini adalah memerlukan kepada iman. Syedina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa arda diberitahu Ya Abu Bakar ini temanmu, ya ini Rasulullah maksudnya. Dia mendakwa pergi ke Baitul Maqdis dan balik daripada Baitul Maqdis. Semalam pergi, semalam balik. Sementara kalau ikut cara perjalanan masa itu sebulan pergi, sebulan balik. Ya ini pergi balik selama dua bulan. Bagaimana jarak yang mesti ditempuh dengan dua bulan pergi balik boleh ditempuh hanya pada sebahagian malam tak masuk di akal akal memang menafikan kata Sayyidina Abu Bakar sedih karena bahasanya bukan akal saja bahasanya iman katanya engkau fakat kalau dia bicara seperti itu ya ini Rasulullah dia benar ya ini apa dengan kata lain saya mendustakan akal saya Dengan saya percaya kepada apa yang dikatakan oleh Rasulullah Walaupun akalnya kan semua orang akan menilai Dengan akalnya Akal kata sebulan pergi sebulan balik Nabi kata pergi sebulan balik Dalam sebagian malam Katanya aku percaya dia cakap Aku dustakan aku punya akal Dan akal semua orang Ini iman Yakin apa yang diberitahukan oleh Allah dan Rasulnya Lebih benar walaupun bertentangan dengan Akal fikiran kita Ternyata memang pun benar. Faham tu? Gal baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peperangan Khandaq mengikat perutnya kanan dengan kiri dengan batu. Kemudian baginda Rasulullah diminta oleh sahabat karena ada satu galian parit itu ada batu besar tak boleh dipecahkan. Jadi mengganggu plan galian tu. Maka Nabi kata aku aku akan turun. Nabi angkat dia punya apa? pemecah batu, alat pemecah batu itu. Ada dua apa namanya? batu di perut Nabi SAW kanan dan kiri karena terlalu lapar. Ketika dihentakkan itu, batu itu pecah. Katanya Allahu Akbar. Akan jatuh ke tangan aku rum. Pukul yang kedua. akan terbuka Persia. Ya, ini agama ini akan masuk sana. Agama akan menang di situ. Pukul demi pukul memberitahukan ini akan jatuh, ini akan jatuh, ini akan jatuh. Kata kaum munafikin yang pakai akal saja. ai, Dia kata Rum akan jatuh, Persia akan jatuh. Perut pakai batu lapar, Nak cerita pasal Romawi akan jatuh sebagai negara adik kuasa. Seorang daripada kita, maaf cakap, nak buang air kecil saja takut. Karena dalam situasi perang, ini orang dok cakap Romawi dan Persia akan jatuh. Akal. Mengukur sesuatu dengan al-aqlul mujarrad. Hanya akal sahaja. Kita diberikan oleh Allah bukan akal saja tapi iman. Apa yang berlaku? Romawi jatuh ke tangan kaum muslimin, Persia pun jatuh, hanya masa yang menentukan. Dan setiap orang yang beriman, mesti lebih percaya apa yang Allah sebut, apa yang Nabi sebut, itu pasti akan terjadi, walaupun bagi dirinya bertentangan dengan akal fikiran. Faham, Tom? Dahulu orang pun pertikai, Nabi berkata bahwasanya lalat itu, kalau jatuh ke air, maka masukkan ke dalam. Lalu buanglah, karena pada sayapnya itu ada penyakit, dan pada sayap yang sebelahnya ada penawar. Jadi, kalau tadi celup takut masa diangkat, lebih kena kepada sayap yang ada penyakitnya. Kalau celup, maknanya penyakitnya dengan penawarnya. Kalau penyakitnya akan ditapis atau akan ditolak oleh penawar. Pada penyakit tersebut pada sayap sebelahnya nah, Ini berbicara 14 abad yang lalu Belum ada kamera Belum ada alat-alat untuk detect sekecil apapun Virus yang ada pada sayap lalat itu kan Macam mana 14 abad yang lalu sudah berbicara hal sedemikian Orang pun mempertikaipun juga Sampailah muncul alat masukan dalam makmal Lab lalat kecil masukkan dengan kamera besar macam bangunan ni. Oh, uh, besarnya lalat. Ini mana kecil je. Tapi kamera tu kecil besar. Nampak berapa banyak yang ada dalam organnya lalat, matanya macam mana. Ya subhanallah. Sampai manusia pun buat alat-alat teknologi mencontohi makhluk Allah yang kecil. Helikopter itu ambil daripada bentuknya lalat juga itu. Faham, Tom. pesawat kapal terbang itu diambil daripada mana kalau bukan daripada burung yang boleh terbang itu? Ada sayapnya kan. Faham, cuma orang ai kapal terbang ni hebat. Besi seberat itu boleh dia tak jatuh ke bawah. Ai. Yang kamu hari-hari tengok itu apa namanya? burung terbang. Tak lebih menakjubkan kau. Awalam yarau ila at-tayr fawqahum Wahyakubatna mayyusukuhunna illa rahman. Ya. Tidakkah kamu berfikir Allah sendiri tanya buatan manusia orang tak ajub, buatan Allah tajub. tak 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 ajub kok. Yang manusia buat tu kan contoh mengambil daripada yang dibuat dan dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Hanya manusia itu promosinya itu buatan mereka. Yang buatannya Allah tak dipromosikan. Ibrahim itu bercerita tentang alam angkasa itu astronomi. Oh iya mereka boleh sampai bulan. Ayah Nabi Muhammad lebih daripada sampai bulan. Mereka sampai pun pakai alat. Nabi tak pakai apa-apa. Ayah siapa lebih menajubkan? Walhasil ayat berbicara tentang penambahan iman melalui as-sakinah. Dan iman ini kata baginda Rasulullah bertambah dan juga berkurang. Al-imanu zidu wa yang kos iman itu bertambah dan juga berkurang. Bertambah dengan ketaatan. Yakni sampai kepada peringkat kesempurnaan dalam keyakinan. Dan juga boleh berkurang dengan ma'asyat. Walihada uh, apa nama uh, kedudukan seorang dalam iman itu antara ilmu yakin dan juga ainul yakin serta hakul yakin. Semakin dia bertambah iman, semakin tinggi kedudukan keyakinannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kaum mukminin daripada sahabat Rasulullah dengan diberikan sakinah dan ditambahkan kemantapan dalam iman. Semoga Allah memberikan kesempurnaan dalam keyakinan dan keimanan serta dianugerahkan sakinah kepada kita. Amin. Allahumma amin. Walillahi junudu semawati wal ar. Allah ini memiliki tentera-tentera di langit dan juga di bumi. Ya salam. Tentranya Allah ini malaikat. Tentranya Allah itu angin. Tentranya Allah macam-macam tentera Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu kenapa ini kaum muslimin yang sudah pakai ihram daripada Mekah daripada Madinah nak pergi ke Mekah dah sampai ke Hudaybiyah tinggal sejengkal saja nak masuk pergi ke kota Mekah untuk tawaf pun juga di situ untuk membesarkan Allah juga di situ. Kenapa tak dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu malaikat saja kasih teriak kepada orang Mekah tumbang semuanya Kan boleh begitu berlaku Kepada umatnya Nabi Saleh, umatnya Nabi Hud Fahim? Dihantarkan angin tumbang Semua Jibril teriak tumbang semua Seorang saja Apatah lagi Allah mengatakan Allah punya banyak Tentera, bukan satu Walillahi junud Allah punya banyak tentera. Kalau banyak maknanya kuat. Apalagi tentera dinisbahkan kepada Allah SWT. Satu saja tenteranya Allah boleh tumbangkan ini semua manusia yang ada di atas dunia ini. Satu saja. Apatah lagi banyak. Tak cukup tentera Allah itu banyak di langit dan juga di bumi. Oh, sudahlah banyak di langit dan juga di bumi. itu Firaun dengan tentronya dengan kekuatannya apa saja pep, masuk dalam air tenggelamkan oleh Allah khalas Firaun dan juga dengan semuanya sekali khalas Namrud diantarkan nyamuk ya masuk dalam hidungnya tak boleh nak tidur kecuali hentakkan kepalanya karena kesakitan sampai dia mati nyamuk saja Walillahi junudus samawati wal Allah itu punya tentara langit dan di bumi yakni untuk jadikan kaum musyrikin ini ditumbangkan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang mudah. Tapi Allah tidak berbuat demikian karena segala-galanya akan dikembalikan dengan usaha manusia itu sendiri. Untuk tidak manja manusia, sikit-sikit ya Allah binasakan ini orang-orang Yahudi ini karena jika memang tidak ada kebaikan pada mereka dan kekal zalimnya ya semoga dibinasakan. Oleh hadza kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau sedang berbaring di bawah Ka'bah. Awal-awal dakwah di Mekah. Kaum musyrikin itu menyiksa kepada kaum muslimin. Seksaannya bukan hanya dimaki, kalau dimaki saja tak ada masalah. Tapi itu di ada yang dibunuh, ada yang diletakkan di atas padang pasir itu sampai kepanasan, ada yang dibakar itu seperti seorang sahabat Nabi itu apa namanya bahagian uh, punggung belakangnya itu diletakkan di atas api sehingga api itu padam disebabkan oleh karena lemaknya itu mencair sehingga memadamkan api daripada punggungnya belakang terbakar bukan mudah waktu itu cabarannya maka kaum muslimin datang kepada Rasulullah ya Rasulullah ala tadullah alaihim ya ha Rasulullah cobalah doa kepada Allah supaya Allah binasakan ini kaum musyrikin semua apa tak boleh

yang hanya beberapa orang saja waktu itu ketika menghalang Rasulullah untuk masuk ke kota Mekah boleh tak ada yang tak boleh bagi Allah tapi Allah mahu menguji Allah mahu melihat sejauh mana iman dan kepercayaan yang kepada Allah menyerahkan kepada apa yang mereka inginkan kepada usaha mereka sendiri untuk meminta kepada Allah bantuan ya tapi mereka kena berusaha Makanya di sini bagi tahu kan, diberitakan tentera yang Allah bagi kepada mereka tenang. Ya, sekarang kamu balik. Kamu rindu ke kota Mekah, kamu ingin masuk ke kota Mekah, ingin tengok itu Kaabah. Kamu sudah dekat dengan kota Mekah saat ini, hanya beberapa kilometer sahaja. Aku mau kamu balik. Antara keinginan mereka dengan keinginannya Allah, siapa yang patut untuk diikuti? Kalau ikut kemauan sendiri, memang dah. Tapi kita hamba Makhluk Tak punya kuasa mutlak Yang punya kuasa mutlak satu je Allah subhanahu wa ta'ala Serah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Apa yang berlaku? Dua tahun kemudian bukan hanya mereka boleh pergi tawaf Boleh hari-hari pergi Kaabah Dengan jatuhnya kota Mekah ke dengan kaum muslimin Apa semua itu? Berkat yakin kepada Allah Serah pada Allah Dan juga taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa'amdum walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allah aliman hakima. Oleh itu, apa saja kita dalam berinteraksi dengan Allah, jangan sekali-kali kita menilai dari segi zahirnya. Jangan sekali-kali kita melihat apa yang kita dah buat Allah, aku sudah giamul aku sudah menangis, aku sudah buat doa selamat, aku sudah bagi makan anak yatim, aku sudah bagi umrah, aku sudah bagi haji, aku sudah buat sakit aku tak hilang-hilang, masalahku tak selesai-selesai. Allah ini bukan ikut kita punya arahan. Kalau segala apa yang kita minta itu mesti diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah aku nak ini ya, Awas tak baginda, macam mana boleh berkata seperti itu kepada Allah Subhanahu Yang Tuhan siapa kalau begitu kan? Oleh uh, hada kata doa uh, bagian uh, Abdullah Arifin mengatakan Ya Allah jadikanlah aku ketika berdoa mempunyai harapan yang tertinggi semua orang yang berharap ketika berdoa. Dan berikan kepada aku keyakinan dan kemantapan Apa saja yang kau beri kepada aku daripada harapan aku Diberi atau tak diberi Beri kepada aku kekuatan Walaupun Dalam bentuk tidak diberi sesuai yang diminta Faham tak? Ini sikap kepada Tuhan macam itu Mesti baik sangka Mesti terima Pahit Masam Apa saja Apatah lagi diberi Manis Sikap kepada Allah pasrah terima apa yang diberi oleh Allah karena apa yang disimpan oleh Allah kan hikmahnya lebih baik daripada apa kita fikirkan. Wa kana Allahu aliman hakima Allah itu maha mengetahui, maha bijaksana. Allah itu bukan tidak tahu kamu rindu kepada Mekah. Allah itu bukan tidak tahu kalau kamu ingin masuk ke Ka'bah. Allah itu bukan tidak tahu kalau sekian lama kamu terpisah daripada kota Mekah. Ay, siapa membatasi ilmunya Allah? Tak ada, dia tahu. Jadi jangan memberitahu kepada yang sudah, kepada yang sudah maha mengetahui. Itu kan orang kalau nak beritahu kepada orang yang pandai kan macam memperbodoh kepada orang yang pandai. Murid begitu kepada profesor. Hai profesor, aku beritahu kepada engkau. Yang ustaz siapa di situ? Alhamdulillah. Aliman, Allah Maha mengetahui. Tidak terbatas pengetahuannya Allah Subhanahu Wa Taala. Tahu segala-galanya. Hakimah, bijaksana yang diputuskan oleh Allah untuk kamu tidak boleh masuk saat ini itu berdasarkan dengan kebijaksanaannya Allah kamu jangan nak tunjuk lebih bijaksana daripada Allah Subhanahu wa taala aliman hakima liatu khilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffir 'anhum sayyi'atihim tujuan dibuat itu semua oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kamu bersabar berhadapan dengan situasi yang sedemikian ada hikmah yang Allah mahukan untuk kamu yang tertinggi sekali pemberian yang Allah akan beri kepada kamu bila kamu terima apa yang ditetapkan oleh Allah adalah Allah ingin memasukkan orang-orang beriman laki-laki atau perempuan dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai kekal berada di dalamnya dihapuskan segala salah dosa dan silapnya dan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mereka fauzan azima kejayaan yang besar yaitu baik kejayaan di dunia dengan menawan yang kata Mekah atau di akhirat dengan masuk syurga sebaliknya wa الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ wal munafiqat dan Allah akan mengadab orang-orang munafik, laki-laki atau perempuan, musyrik, laki-laki atau perempuan yang punya sifat buruk sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa mereka punya buruk sangka? Kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang insya Allah. Mereka punya propaganda. Ini kau mungkin kan pasti kalah dia. Ini kaum mukminin kan eh, tak ada apa yang boleh diandalkan kepada mereka. Ini kan mematahkan semangat kaum mukminin. Uh, kamu yang menyangka kaum mukminin akan kalah, kamu yang akan kalah. Alaihim dairatu syau. Kamu yang mengatakan semoga kaum mukminin akan binasa, kamu wahai musyrik dan munafik, kamu yang akan binasa. Alaihim Da'iratul syauq <coughs> wa qadiballahu alaihim. Allah murka kepada mereka. Allah lanan kepada mereka. Dan disediakan oleh Allah neraka. Jahannam untuk mereka. Walillahi junudu samawati al-ar. Allah segala tentera di langit dan di bumi. Wa kanallahu azizan hakimah. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kepada kita penghayatan yang dalam makan Al-Quranul Karim tersinari hati dan minda kita dengan Al-Quranul Karim dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekinah dalam hati dan jiwa sehingga mantap berhadapan dengan segala keadaan dalam hidup ini diberikan oleh Allah ketinggian dalam keimanan dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ilmu yakin, wainul wa yakin, wahqul yakin لأنو جرح الله معرفة قبل الله سبحانه وتعالى، لأن تري ما أعمل بعد كتاب الله سبحانه وتعالى، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فأعف عنا، تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتعلمنا، وارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين، بسر الفاتحة.